Tuni la hung kikhom mipi ho jouse chunga nabonchauvin kipa thu kisei in chule. Gollhang keima Demi Haokip kahin, chule kaloinu min hi Vahsineo Lhungdim kahi e. Welcome speech ahile Pu Lalboi Lhungdim, Chief of Dampi. Introduction of guests and presentation, Pa Luminlal, VA Secretary. Cultural dance, New Dampi Cultural Troupe. Speech from Chief Guest, Functional President, Guest of Honor. Choreography, DYC. Chule cultural dance, Hmar Cultural Troupe. Cheng chu tuni la a ikimancha den diu ahi e. Hello, hello. Gollhang Mangku, tuni la dinga nang hi gollhang a nakisim ding ahin, hijeh chun nang hi lasa masapen ding ahin, chulang hin jot dale chun phante. Abana lasa dingin Maxi Minthai ke hoite. Nilhah pha! Nilhah pha! Ape sa te nilhah pha! Dampi, Dampi hi kana ja jingin, amun tah kana chon lut kha puin. Kahung lut chu anom lheh jengin, nom kasa lheh jengin. Khovei lang le kei jong in mun khat kahung kivet dei tai. Kei jong kahung sem dei tai, anom behseh jengin. Kei hi la kasa louna hi asot thim tan. Jan hi la chun lasa in in kou in ahile aban ban in kahung sal in. Hiti chun jan jong hi ka imu chim kha tapoi, lasa hi kajou behseh tapon, hijongle Dampi lhangmi ngailutna jal a tuni la hi kahung kalson hin tin. Amasapen in, jou teng le, aban ban a sa soh kei diu hin. Amasapen in, ka first letter sao te a. Chila sa kha lo se kha vei pe mo te. Alam thei chan i lam diu, mi vang suboi lou diu cha. Mipi ho na kipa na vam? Akipa jouse khut tung di vo. Okay. Ahivanga na, tuna hi kipa nikho lang, golnop nikho jongle na, eiho Kukite hi hitabang program um a kitilkhomna um teng le na, tamtah seilou a chu angol jong um, alim jong um ahi a chu na. Hiche chu information kan pe ding ahi. Anompa ngol inte, anompa ding tan dia se poi. Koima kikha poi, ama vang tuna boina sem jousen, tuchung hiche Youth Day program a sum lut jouse podoh ding. Hiche chu tu le tua Meira Paibi kikoi hin na, amahon amat uva in khat a khum diu. Boina sem popo chu amat diu, in khat a khum diu, jing jingkah le ama chun tuchunga program kigonna sum lut jouse podoh ding ho. Hiche chu as Secretary Dampi Village Authority hina kaphondoh e. Kakipah e. Tun introduction of guest and presentation. Hiche langa hi, Jingun ho hi, memento hi hung kibolpeh ding ahi jeh chun, hiche amaho hi, avela din chu hahsa jeh chun, tua hi memento ho hi hung kipe ding ahi jeh chun, Jingun ho hi hin kou lhang kit e. Tunia chief guest a idinpeh u, Shri Khaipa Haokip, ADC, Second Chairman, ama jong hilanga hung dindoh peh le, memento keiho jong Youth Club ten kahin pe nom e. Hilanga mi khat hung doh vo. Memento hi semdohna inei kit e. Shri Khaipa Haokip, ADC, Second Chairman. The 31 Youth Rising Day Celebration 2021 on 27 November 2021, Saturday. Dampi Playground muna Chief Guest a neihung panpi na chunga mangmo thilpeh hiche memento hi kahin peuve. Abanin, Functional President a dinga Shri D Lunkholal Haokip, Social Worker, lungset tah in hilanga hung dingdoh. Shortcut a kan sei e. Abanin ama hi memento hi sim lhang kit in, Shri D Lunkholal Haokip, Social Worker, the 31 Youth Rising Day Celebration 2021 on 27 November 2021 Saturday, Dampi Playground muna Functional President a neihung panpina chunga Mangmo thilpeh hi, Mangmo thilpeh in hiche memento hi kahin pe uve. Abanin, guest of honor la eipanpi ho mi list sim hang katin. Amasapen a Pu Sri Ngamthang Lhungdim chu social workers ana kipe tan. Ani chana dinga M Doumang Haokip lecturer, lungset tah in ngai din dopi vo. Mipite ho, khut beng cheh vo. Abana, M Haopu Haokip social worker. Lungset tah in hilanga in dingdoh pi vo. Mipite ho, an pe ding le khut beng cheh ute. Abana, ali chana dinga, Ningsa Khongsai, Pi Ningsa Khongsai. Umlou ham o? Mipite ho khut beng uvo. Abana, tu chunga VIP a invite kibol nu chunga mi thum akikou in. Mi thum lah a chu, akhatna chu Mahajon Doumang Lonpi, lungset tah in hilanga hung dingdoh. Mipite ho khut beng uvo. Abanin, ani channa chu Pu Lekholun Lhungdim. Ai, Pu Lekholun Lhungdim, aman pavui hung kisanpeh ding kahin tem e. Ama hi apatpatna thu hung kibol jeh chun, memento hung kibolpeh jou tapon. Hijeh chun, eini kihethem u ti chu hetsahna kanei kit e. Ani channa, athum channa dinga chu, Soson. Pu Soson. Mipi, pavui vo o biven. Amani hi pavui ko pi, apatpatna thil hung kigong jeh chun amani hi memento hung kisepi jou pon jeh chun mipite ho. Eini hethem uvin lang chu kei le pavui o ti na, nei hethem ti chu nei hing uva kahin tipeh e tun, campaign ho kona pi ro kit taute. Tun artist CB ken kou te. Tuhin, Nungah Tracy Baite. Dampi culture chu ana kiging leu chun phante. Thu le la ihin mekhom pan jing diu ahitan. Guest of Honor Shri Thangngam Lhungdim, social worker. Kipa umtah mai Dampi Youth Club hon ningkum kum masa jong chun hin geldoh uvin, tuchung in jong hin geldoh uvin. Kakipah lheh jeng uvin chule kei toh hung kilhon khom dinga functional president ahin, chief guest ahin, kagol ho, guest a eipanpi ho. Chule Dampi haosapu ahin, ama village authority ho chunga kakipana kaphongin ahi. Tunin kakigel in ahile election kon tah hi sei ding hi hahsa kasa lheh jengin. Hijongle alou theilou khat a chu thu kahin sei ding ahin tin. Keima hinkhoa hin guest kiti hi kaha che thouvin. Ahinla guest kachena lah a nop kasah mi pen dan in kakingaito in ahile nachunguva kakipah in ahi. Ajeh chu khatvei hi kajumna tah khat jong umin, kajumna chu gasei doh inge kati. 2012 kum a chun Seitol Area Youth Development Organization te hin Lalboi toh keini mama hi chief guest toh functional in kei in kou ta. Kei hi phaichi di kahi jeh chun kanao kachapa Thangbem hi kakipui in, Molnom haosapu. Kachen, Lalboi hung theilou jeh chun Sebastian Haokip chu ama khel in ahin sol in ahi. Kei jong hin kiphatlam sum a chun Sebastian ho hi miching mithem ahiuvin tia kiphatlam thu ahi, thu kasei ahile ama chu anahpoh kikalna bang in dan ahi. Ahile kei nungnung a chun aman Thanngam hi Bishnupur a bah kikhai ho khu namu kha uvem, ana ti. Eile kium talou. Ahile gari tol phabep khat chun amu kiti dan ahin, kamu kha uve tile. Thanngam chu Bungbul langa kikhai a imu thei ahi. Seitol area vadung pam jouse lampi uva kisimin tax anei tia vai na ho ahi. Function, a function kichai, sport kichai a chun Pu Tian Haokip hi chief guest in akou. Abula pat a ana kou khom ho. Chengse ta chun, an neh khom khat abol un le. Kei area ho chun, bah, bah in atiu le, in le kihet lou na. Nuijat um nan chun. Ahile kalung ahang behseh in, Sebastian ka phone in, ipi nabol na hitia chu neiho ham kati a. Nang litna dinga kasei hi. Mitheng pol dan a kageito a chu, jukham lah a naum lang le, jukham a naum thei, officer lah a naum lang le, officer a naum thei jeh a chu, bah kahap ne eiti. Okay, kale. Ai, tabang khat na chu. Ahin, tunin jong. Dampi khosung hi kei a dinga kasopi, katu kacha, ka insung mi ngen atamjo chenna ahi jeh chun, ipi hijongle. Phat chomcha khat kaman ding jeh chun, kachabel ti ding ham. Na, kachabel ti ding ham in, nahon, kathusei nangai theina diuvin, keiman jong Dampi Youth Club te kithopina dingin, dangka 15000 peng ting, hiche chu hung kilah na. Hello, hello. Hello. Youth Club langa jong presentation hung um pai pai ding ahi, ching kichai chai le. Hiche kape hi, kathusei nangaina diuva kape ahin, chule kei kouna hung kinei, Maxi Minthang hita. Lungset tah in hung dindoh peh in kipa min te. Numei khat beh chu nin kousah ding ham katil, pasal khel khel nin kousah. Churachandpur jurisdiction na noiya police station nei koi kati nom. Dian, kei sung mite ho kathusei hi. Chun, tribe certificate khat kalah na diu kaga che uvin, Churachandpur a kaga kilah tauve. Kagentheina kikah uva ding. Hiche chun ka economy hi anem cheh, anem cheh jeng. Hiche lungset tah a nahung kaidoh ahile hiche hi nin gelkhohpeh uva, amun hoilam kilam khat a neikoipeh diu. Amavang block khat ahi jeh a chu Tuibong ham hoilam khat na ikoi u ngai natiu jongle, Dampi sunga mi khat lekha them ham khat chu khulanga ikoi uva, tribe certificate lahna 100 alut na le 120 ipeh uva, ama chun abona in khat theina diuvin keima hung kingaito ing kati. Adih tah a sei dinga chu tua kagenthei dan u chu thengsel a kasei hi. Income khat kalahna diuva hi 50 lut. Income lahna dinga chu mihing chu haosapa jong income ngai. Agentheipa meithai jong income ngai hi. 50 lutna dinga chu Churachandpur kahung teng le 500 kasuhlut u hi. Hia chu lungset tah a nahung kaidoh ahile, keima ho, kakhosung kasopi ahin, ka mipiten jong nasatah in nasol un ting, nangman jong hiche vang hi phatah in bolpeh diu ve ti tepna kanei nom e. Hiche chu, ma tunia, phat chomcha hi jong kaga seina nom hin tin, kasei khel, kasei val lam jong kingaidam ute, keima kasei be nalai dam le. Seina tu le pung 2 sung kasei ding ahi. Anom pon ipi jongle, phat kipeh dildel lou le na. Anom thei ahi, keima phat chan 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 kakipah e. Guest pu ni ding te din lang, club langa kona presentation neo khat aum nom in. Kipa um in. Memento neo khat toh pa VOP na nei ding ahin. Memento hi ipe doh masang uvin, khatvei hin simdoh masa inge kati. Memento, Sri Thangam Lhungdim, social worker. The 21st Youth Rising Day Celebration 2021 on 27 November 2021 Saturday, Dampi Playground muna, Chief Guest of Honor a neihung panpina chunga mangmo thilpeh in hiche memento hi kahin peuve, kakipah uve. Pathen in nang le na insung mite namapui jing tahen. Dated Dampi, the 27th November 2021 Saturday, Program Committee, Dampi Youth Club. Hiche memento hi nungah ten in pedoh peh uvin tin, nungah ten pa VOP na in neipeh u le. Tua hi guest ho toh cultural dance lam ho toh hin, lam phun in bol ding Christmas la hi, mipite ho, ene ve vo. Guest khat in kou hitin, Functional President Shri D Lungkalan Haokip, Social Worker. Akipan tuni in, ipi toh jongle, hiche lai khotol haosapu ahin, abahkai a, Dampi area haosa upa hung ho jouse ahin. Chutah le tunia Youth Club ho, lamkai ho jouse nahiuvin. Tuna Chief Guest a eipanpeh u Pu Khaipao ahin. Chutah le achom achom a leader ho jouse ahin. Artist ho jouse nahiuvin. Amasapen in kajana salam kape masapen in ahi. Tunin kangaito in, kahung lhun a pat kakingaito in kahile. Amasapen in Dampi kho acheng ho, minu mipa nahiuvin, khanglai ho nahiuvin, nakitohnau kamun, hijeh chun nachung uva kipa thu kasei nahi. Amasapen in, ihaosapu, kajolpa Lhunkholal hin, kahung lhun nan kangaito doh khat chu, Kholodeng ho hitobanga kitoh tah a um thei ahile, mi banga neilal jong ahi behseh lou jeh in, ahithei le 2022 sung hin, akhosunga hin akilom nom in building khat sa le ti hi kangaidan ahi. Hijeh chun amani chante hin, kajolpa hin, akhosung hon ahin, akhosung mipi ho le Youth Club ho kaven, akivaipohnau kaven ahile, kitoh dingin katahsan in, hijeh chun haosapu hin akhosunga hin building khat kilom tah khat eisahpeh u le ti hi itepna pen u hihen lang. Chutah le Dampi area tuna hung ho nahiuvin, ahung lou ho nahiuvin. Imasang uva election 2022 um ding ahin, hichea hin, angsung le vengsung ho hi, ahithei le kitoh tah in pan hin lauvin lang, tuna ikou pau hi, nagel thei u le hin support leu chun ti hi kitepnau ani na hihen lang. Tuni hin, ima, kei kahung ahin, Dampi hi, sele phale, kajolpa kho khat ahin, area jong kahung mo hung kha pon, hijeh chun katha nom in, ahinla, kasei nom katha nom toh kilhon in, akho hi agamla behseh ahipon ahijongle, gari hoitah in alhung in, hijeh chun ahithei le, 2022 election a hin pangkhom u hitin, nakho u area lampi hi hahsa lheh jengin, ahithei le lampi jong hi kithokhom in panla khom ute ti hi kaga seidoh nom hihen lang. Thu tampi sei tapong katin, i chief guest pa uvin, alunggel le angaito ho jouse, angsung hihen lang, khosung hihen lang, area hihen lang hijongle, aman alunggel le angaito ho in seipeh diu ahin, hijeh chun kakipana jal a hung kahin, tunin kin imacha peh jou ding kanei pon, ipi ta jongle, tua Youth Club langa ho hung hen lang, ken jong kakipana kaman ding kapeng kate, hiche kasei nom tate, kakipah e, seikhel um le kingaidam u hite. Tuin guest inei ho, anina, M. Doumang Haokip, lecturer kiti hi, mo mi mi hi pon hijeh chun Pathen ani ngai u hitin. Ama hung kichai ahile koi kahin kou ding ham? Koi kahin kou ding ham le? Nekhu Lhungdim. Alan het u hin sei vale. Khalcha vang na adang la. Sangthing chunga. Chong chong sin na. Tun guest pa ni piu te le. Nilhah pha. Dampi ngailu a hung jouse nilhah pha. Amasapen in, phat pha eipeu Pathen ithangvah uvin ahi. Hitoh lhon chun, tuni la hi kipa thusei lou thei kahipon. Dampi Youth Club min. Ima hilou hijongleng min hilai a guest of honour la neihin chonsah jiuvin, lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Abanin, kei masanga la sa teni chu kachate Mangku le aloipa Mimin chu kachapa ahin, pasal kibolnan keiin jong kachate ni chu lungmong tah in anam han intin, midang dang le kanpe han ding ahi. Hichung hintin tuni lhah phat hi, hia Dampi tiu 31st, 31 channa Dampi Rising Day, Youth Club Rising Day man u hi kipah umin, akum cheh a, ahilou le hung kitol tol in tuni hi kum 31 lhinna hitan. Hijeh chun hiche 31 na hung pang thei a, team lamkai ho ti ding ham, Chief Guest Pu Khaipau ahin, anoiya abahkai a hung kalson ho jouse hi vangpha kakisah uvin. Hichung chon chun Dampi hi, Dampi a cheng jouse hi mo mi a kigel lou diu ahi. Ajeh chu Dampi hi All Manipur a hetthei khat kho ahin, Dampi Reserve kiti a gamlen tah inei u ahin. Hijeh chun Dampi a um jouse hi neo kisah lou diu, kho joh hi in 50 in 100 chunglam lhinna ding hi Haosapu ahin, tunia hung kikhom Chief Guest a eikoupi Pu Khaipau ho lamkaina in Dampi kho lhinna ding ngaitona hi igel diuvin, keima Guest of Honour khat hinan temna le appeal kahin bol in ahi. Chule tunia kin kasei nom hi ni, ni, ni ti hi kasei ding ahin. Hia chun Rising Day iman u hi ni, ni in sei u te, kum 31 alhin tan, ahile hiche chu akhatna chu ichan a iphatchompi u ham, anina chu ichan a chu phatchom behseh neilou a eiman u ham ti khat hi Youth Club committee te lamkai hon gel ding khat a inei ding uvin jong kahin temin ahi. Chukit le anina kasei nom chu hile, i motive, i motto ti ding ham, i ngaito, election kon hi toh lhon a eikou ho jouse hi lungtup khat nei a, mu ding khat nei a eikou ho ahin, ahi toh lhon chun hoiche chu ipi ti ding ham ti hi kasei nom in, hiche chu ipi ham. Hin ngai vo. Ihet ding khat u chu, oi ho hin seithei chan kaseipeh diu chu, lah thei thei a kilah diu chu eiho kin hin tin. Hia hin eikou ho jouse hi election, most of the chief guest ho chu election candidate ngen ahi, intending candidate ngen ahin. Hiche lah chun tuhin election kon ahin, eikou ho jouse chu lungtup nei a eikou u ahin. Atuni kho bou a ding hipon, ahung lhung ding pa chun gel u hitin. Koi chu eiho toh ikisamkai thei pen diu ham, chule koi chu igam u sem thei pen ding ham. Ahilouleh chief guest a ikou uva chu kichaisah diu hita. Khatna, anina, ikou ho chu koi pen chu sot thei uva, isot jou chan uva, ikai chan uva chu igam u, ikhosung uva pang thei ding ham ti hi ni ahi na. Hiche chu gelna nei u hitin, election kon ahin, candidate mi tamtah hung um ding ahi. Intending candidate mi tamtah hung um ding, thu tamtah hung um ding ahin. Hiche lah chun igam u, ahilouleh local self development, local development pudoh thei pen ding chu koi ham ti hi ngaito diu ahi. Hiche chungchon chun koi tabang mi khat jona dinga lamkai, CM pa kahepoi, koi pa kahepoi, seisei um ding ahi. Hiche seisei ho jong chu hipon ding, government chu eiho dem chi hipon, government toh kithoa eiho local a development sem thei ding chu koi ham ti hi ingaito phat u hi. Tu hi mipite ilet phat u ahin, ilet phat dungjui uva hi iphat u iman them uva ahile khonung chan a igam u phachom ding ahi. Tuni nikhon achainan, aninan, kasei nom chu, kei le ka abana hung ding le pa kabe pa mai thei hin, Thangkhou kabe pa hin, keini chun ipi ham kabol thei chu sacrifice. Aman ape thei jong pe nan tin ken jong kape ding ahin, hijongle tuni nikho election view a nin kou toh hi toh lhon chun, keihon kagel uva, apha dinga ka ngaito, ahilouleh Saikot a gam level, ground level a eiboipi thei pen diu Pu Khaipao ahin. Through government, government toh kithoa i gam uva development polut thei pen ding chu, BJP government a polut thei pen ding chu Pu Khaipao ahi. Hijeh chun, tuni nikhon ken jong guest of honour khat hina le ama supporter khat hina in, tukum hi 31 nai man u hin, 32 nai man phat u le election jong ana kichai dei ta. Hiche ni teng chule chun, Raising Day man ni kit ni teng ule chun, hiche lai Dampi hi polling station khat jong ahin, ahi toh lhon a chu, hilai a hi Pu Khaipao ahung kai a, i jao uva, hiche mode of agreement khat tabang hi ho kah a, kei le Dampi mipi te ho kah a hetpi ding chu tuni chief guest pa. Hichu ahin, i Pu Khaipao hi i sot kai uva, hilai Dampi polling station a hi 85% na jao uva 85% hi ding. Hiche chunglam chu ahi thei a jong la tho lou na. Na ja thei uva. Election a hi 98, 97 chan jong kipe thei chu percent khu. Inu khat le mu pha lou ding kha se tin na gel uvin atin. 98 chan kipe thei hin, ahinla polling officer ho chu aga diu a le 80, 85 a chu achaisah tho hi. Ahin mipi te chu apil vang a le 92 chan, 98 chan jong na lha thei u hi. Hiche chu ahin, hia chun 32 Raising Day ni le vang, tunia chu ahom keu a hung keu jong mai thei ahi. 32 ni le vang chu Pu Khaipao i sot kai uva, hiche Dampi kholu, Dampi kho a hi, polling a hi, 85 i mu a le, 85,000, Youth Club Raising Day kithopina kape ding ahi. Na jao uva. Hiche chunga chu kalpi a jong le, 85 dungjuia chu toh kal diu. 98% chan na lha uva le, lakh khat ipe diu ahi. Koiman ham hi be, akipah lou nei ve. Nati u ja ham. Ahithei thil ahi na. Tua hi tha ha loi lo diu ahin. Hiche chu kei guest of honour hina kakitepna khat ahin. Ahinla, na sot kai uva le local development chu haosapu toh na kitho uva, MLA pa toh na kibol nalai diu ahi. Hiche chu hin tin, tunia kahung kon nauva hi, injo functional president pu chu D. Lunkholal Haokip ahin, Haokip sunga alen pen ahi. Ahile, serial number 2, guest of honour kei a M. Dokhumang Haokip. Haokip lah a alen pen lah a neo pen kahung din u ahin. Hichea chun akal a ho chu tho thom teng le election a chu kiboi behseh lou mai thei hi Pathen phatsah hile. Hichu hin tin, tahsan lou chu ibon uva, ikitah nau in apoh ding ahin, ikai uva nangho 85 nahiu le, 85% nalhin uva le hiche dungjuia chu kei kahung chol ding ahin, hiche chu tunia dinga kachaina hin tin, tun Youth Club lamkai ho ma le executive ho ben cha donna khat ni bel chu kape ding ahi, kapat achaina ahi. Ate hiche lungset chun. Ale hiche lungsetna chun hinkho eipui ta. Kum phabep lah ahin khang kit tan. Ahinla khang hung kikhel in lungsetna neina thu hin eina lhin. Tua hi speech chief guest, Shri Khaipao, ADC caretaker, aman tua speech hi neipeh diu hin tin, ama limna mipi ho ibonchauvin khut ana beng soh kei u hite. Dampi area, kum 31 Youth Rising Day mang thei a eikoi pau Pathen thangvah in um hen. Chule, hibang jan dap laiya, Dampi area ngailutna kalson jouse, nabonchauvin chibai kabol soh kei in ahi. Tujan, kei jong 31 alhin jan, chief guest a neikou jeh uvin, Dampi area youth ho le Dampi haosa ho, Dampi sunga thilbol thei ho, pastor ho, chule houbung upa ho, chule nungah gollhang le nupi papi ho, ikingailutnau kamu hi, kei a din jong khantouna ahin, nahon jong khantouna naboldoh ti kamu chet jeh in, nachung uva kipa thu kasei e. Adehset in, Dampi haosate, Pathen phattheiboh chan uva, mihem haosa soh kei jongle, tulai a dinga, eiho Churachandpur town sunga, gamlen nei penpen dinga ana gon, Pu Lalboi le insung mite, chu Pathen phatthei naboh nau, Pa Pathen koma kipa thu isei uve. Tunia katoukhompi, Functional President a pat a Guest of Honour se, chule lasa ho, alam ho. Tujan, imai u kimuto soh kei u hi, kei a dinga, sana la, sana mantam pen ahi tiu nalah uva kaphongdoh nom e. Tujan hi kakiginna khat kasei nom in, Dampi area, tuchan a dinga, gam hibang, gam mantam tah inei u, development um nailou jeh in, tuchung 2022 a, Assembly election um theina ahile, nasatah a pangkhom dingin mipi jouse kahin tem e. Ikitepnau, isan thei uva, ilolhin u le, Dampi in ahop sunga cheng jouse, khantou machalna hung lhung tente ti, Pathen min in nang uva kakiphong nom in ahi. Hijeh chun, ajouva, Sopi Thangngam thusei chu, akoilhun theina dingin, Dampi in ahop lamkai sunga Dampi polling mai hilouvin, hiche lang lhanga Dap polling neisun u isuhtup uva le Pu Thangam thusei ho chu lolhing intin, ahinla isuhtup jou lou le ikam uva sei u hiding ahi jeh in, Pu Thangam thusei lunglutna nei sesen pangkhom taute na. Ati, kalainatna mama. Ibonchakei uva black topping lhunna gam kit a, black topping lhung thei louva, tribe certificate, income certificate ho lahna genthei thu kaja jeh in, kan lainatpi khom tang uvin, hiche lainatna, hiche lainatna subulhit ding le sugalkai dingin ibonchan pangkhom ute o. Hilang ho chu na upo pouve. Nanop lou ham nangho? Nanop u na? Nakhut tung uvo. Ne, nanom nauve, nanom nauve. Hijeh chun tujan a ken kasei nom adang aumpon. Eiho lah a dinga kum 30 MLA kinei ta, inkhoteu, inkho cheh jongle, iphung kibang jongle, ipao kibang lou, sopi Paite ho, eiho sanga tam jong hideh lou, eiho sanga them jong hideh lou, ithip dan u kibang, ahivanga government service a iphah lou hi Silver Jubilee PTC khompi man uvin Chief Guest kapangin, ITLC Chairman kahi laiyin. Hiva chun kaseiyin, ipi tile hoiya nakilahdoh uva, Manipur meimei nalou ham katile, Bombay kaphah le Paite pao, Delhi kaphah le Paite pao, mun jousea kilhing nei uvam katile, akhut abeng un ahi. Hijeh chun, tu chunga hi, hiche chu hoiya lhung ham katile, officer ho le MLA nei ho hin, peon a ding meimei a appointment a dinga jong hi, a file hi, hilaiya hi ajeh uva, alhaipi uva tamtah appointment ahi. Kamin a kamu le, ka-otchat ahi jeh in, hiche bol ding chun neisol uvin, kei jong tamtah kabol e ti tuna kaphondoh ahi. Fourth grade a hung lhai in katin, third grade a hung lhai in katin, police a hung lhai in katin, RIB a hung lhai in katin, sama ding hung kalhai de ti kakiphon ngam e. Ibola chu kaphon ngam ham? Insung a BA, MA tamtah kium a khan nei kium lou. Ilungdon man uva, Zolei kona MA ho. Ipi hei? Igari neo khu. Sangkei a kitou ta MA ho. Kenbo. Kenbo Powai MA kitou ta. Hijeh chun leader khel tau to. Ati. Hijeh chun lekha them ho. Hoitah in pang utin. Athem lou ho. Fourth grade pe utin. Athem ho asang pe utin na. Hiche bol dinga chu hung lengdoh kei ti tuna kiphongdoh kei. Hichun phat jousen jong nikho jou pon utin, ivol lha diu kho ve hijongle, tua hi kisuhtup uva le, lhani khu ngai ule, atahtah gam kilhung ding ahitai. Chule, thuthang phalou umin nagam uva, keiho lah vang chu ilhem ngam pouvin, mihon, jousei them hon, kei hi nam lamkai khat le CM in, aphoin ding lou ding tai ti po sei lele uvin. Hitobang, hitobang jousei ho toh ana kihou ta hiuvin. Abahol lhap thei tapouve. Diam. Mi ajol thei lou lang au hen. Ibola jouva mi lhem lhem na leu ham. Manung hao hi tapouve. Computer le ji tauve na. Jousei a boi lou din kan tem uve na. Thank you. Kimaito kimu phatchom dan chu ichan chu hi. Khuti lou le na tahsan san jeng diu. CM pan khai pao pho tai ti. Ahom krong lou a kilah doh ha. Phom la la, eiho dinga ha pana panga. I vote mu theina diuva chu a, Pu Thangngam in a demand. Ka Thu aso phot le Bishnupur a kikai. Ati chu CM pa toh Churachandpur Police Station a sagang dia kakoi hon ahite. Pu Thanngam lungdonna chu akeh kha kachai hon a, ihon ding cha bou vat hita chu. Nalung lhai nam? Hia chu Pathen lungsetna, party jong ipanpi uva, CM jong ipanpi jiuvin, ana lungkham hih uvin. Ahinla, eiho ipankhom lou le imacha hithei deh lou hi na. Ipankhom diu tam. Tahtah in. Kakipah e. Hitoh kilhonin, tujan phat pha neipeh uva, area pumpi, gamtin gamchanga, Songgel lang, Lonpi lang, Sagang lang, Haotah lang, tamtah nahung jiuvin ithusei u hi. WhatsApp a sothei na so uvin lang, seithei na kisei uvin lang, igam u na kisutup tam ti kangansei uve. Hitoh kilhonin, tujan a, 31na, Dampi Area Youth Rising Day a, lasa sese, hung kigol soh kei uvo, asa nailou ho jong, kipa man nan pe uvinge. Lasa ni se chu gol da sa sese jong. Abana, cultural training kilhon phante. Dampi area ho, hichan lom lom a eiho lamna thim u chu, kakipah ben, kipah man hung kilou u. New Dampi, New Dampi. New Dampi. Lamkai khat hung vo. Umlou tauva. Umlou, umlou. Haosapu ngan o, akhote chan gei a tilkhou jin. Lo, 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 Haosapu. Achan nom e. Nakhote chan gei a natilkhou uva. Area choimoi dinga namu jin kakipah in. Che New Dampi na. Tunin phaisan unau nula hai. Lungset takin lawmman kapeh nom che hung ro e. Hung ro e. Hichan chu tujan. Gollhang ho thi dede nau chu hin. Keiho jong, papi ho jong kathao nom in. Ahinla, ikoute hin, dangka tampi sen u hin. Hichun ina pat a, malaite so banga, nasum lom u chu kahin po u hin, hung kilah tauvo. President pa ngan o. Alom ahi nai e, kiphong lou le. Hmar Cultural Troupe no pha kahin pe. nei ngai kit u hitin, guest inei sunsun u, Pi Mingcha Kong, ama phat ana pe u hite. Tuni lha kipah um tah, eimusah uva. Kipa Pathen chu thangvahna ipeh uvin ahi. Phat te jong chu asot lheh tan, jan jong asot tan. Kei jong dap kasa mama jingin. Ahinlah, mipite ho thanopna ho kaven le, katha anom in, ipi hile, tuni lha a chulai muna, khosung mite ho, Dampi khomipite hon, chulai a deisahna jal a neihin kouna ho hi kagel in, kiphalam kasa mama jengin. Tuni chun, sun program chu pung 10 ma kipan din atiuvin, nu le pa, u le nao, sopi u le nao phasah khat in kanung ahin jui uvin, ahen lang ho jong lal mama tauvin tin, mi amising a hi mi 30 val kahung doh u ahin, ahen lang ho hi lal mama tauvin tin, hijongle, eiho jouse khohsahna jal a dap lheh jongle athoh hamham u ahin, chukit le, nilhah langa hung ka u teni ahin, ka cha teni ahin. Hiche lai muna neihin kou jeh uva chu u le nao, hing le kom, mi phasah khat in eihin jui ho chu, suna chu dindoh sah ding kati le, ahung kin nailou jeh u chun kahin dindoh sah thei pon, ipi hile tuni lha a Dilhang jol, minu mipa u le nao, kanung hin jui sese chu khatvei hung dingdoh temu vo. Mi chang ko hi kahiuvin, amaho hi kagenthei ni hihen lang, kanop ni hihen lang, kakipah ni hijongle, eijui ho, ahiloule eikhohsah mama ho ahiuvin, amaho jouse chunga hin kakipah in. Chukit le Dampi khosunga thusei vaibol ho, lamkai ho jouse, nabonchauvin nachung uva kakipah in, pate ute hijat lailah a, anei anga, haosa upa hijat lailah a, kei numei se khat deisahna neichan u hi kakiphalam mama jengin, imacha jong nape jou pouvin, anei anga jong kahipon, hijongle neideisahna jeh uva chu chulai muna kahung dindoh ahin, sum le pai jong ijat tahpi jong nape jou pouvin, hijongle kanei khamkham chu nahin peuvin katiuvin. Chukit le tuni lha a, chulai muna la hinsa ho, la hinsa a ka upa Benny Khongsai, ama aum talou. Ka u Benny Khongsai la hinsa teni chu khatvei hung dingdoh hen ti moi langa hin kalung ahal mama jengin. Tuni lha a, u Benny Khongsai lasa hinsa teni chu hung dingdoh hen tadi mo. Ka upa um talou, ama geldohna a chu, kipaman dangka 500 nga kahin hopeh hen le he. Chukit le, anjouva, kei in kou kon uva lasapa, ama jong chu hung dingdoh intin, hilanga, ama langa lam le le koi ham. Ka sopinu Khongsai nu hung dingdoh na da ka lam de he ti pa chu. Ama hi Khongsai ngailu mama khat ahi jeh chu. Ahi jeh a kipaman kahin pe de. Khongsai la Lenthang kahi e. Okay, I'm done. Khongsai la Lenthang kahi, but ahivang koima cha lam lou. Ka Khongsai chan khompi ho koima cha lam nom lou. Ahivang kakipah e, inu nei kou doh chu. Okay, I'm done. Viewer. Okay, I'm done. One, two, three. Ama chu insung ngailu mi khat ana hi jeh a chu kan kipapi e. Kei dindohna dinga la in sahpi pa jong kipa thilpeh hin peng. Kei phat chu chan tan tin e. Committee ho ka hei pa nge. Committee ho hung dingdoh uvin lang chi envelope hi. Hung kisah lou vo. Tuin, koi kati ta de. Ken jong ka hei kit tai. KG Helun. KG Helun, ala he jouse. Khatvei, ha pengin pengin o te le. KG Helun. Ama phat, ana pe kit u hite. Pakai in muchi ahin the, Galilee dile panga. Pakai in muchi ahin the, abang khat chu lamsia, abang khat chu sungheu chunga, abang khat chu leipana a, abang khat chu ling lah a, adang ho leipana mun a, aga 30,000, 100,000 aga e. Lhagao malsomna dong a lamlam go keu hilou. Zion lasa lhapi lat deh a, mao jong cham kim deh lou. Lou tho a thim thim go keu hilou. Ijat a chamkimna lhagao a, ngailut kipa jal in lungmon thoha, mi hepi tahsanna um tah mi lungnem, ama champi kitin jou mihem chu Christa a ahi e, chamkimna. Hello, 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 check. Sopi hoilai na dinmun, lamsih a chu kha nahi ham? Sungheu chunga chu nahi ham? Leipatna a chu nahi ham? Ling lah a chu kha nahi ham? Leiphal lai a chu nahi nam? Khopi hui hung nung le Christa sopi chunga kisadoh te chu molphouna um lou ding. Jesu Christa loupina chang kipah e. Tuhin Joshua aum ahile, hiche lang muna hin phat chomcha nei hung lahpeh leu chun kipah e asah e. Tulai hi Change of the Wind ati kha aumin. Mihem hinkho kiti hi tu stage a ding peh ding ngai pol, echate stage jong chu tua kisit ahitai. Ahilou le, tua eiho stage jong hi ichaten ahin sit kit diu nalai hi. Ahinla, kasei nom pen tah khat chu ipi ham tile, thil kiti hi future aumin. Future kiti hi ahung lhung nailou, kimu nailou khat, tohgon khat ahi. Tuni kho hi akou a nin koudoh ngai uva le, ka insung mite ho, Dampi area kiti le ka insung mite ngen ahiuvin. Nei nuisat mai se thei u, ahilou le ipi ham khat na nei gel mai thei u hin, ahinla kasei nom tah khat aumin. Change of the Wind ati uva le, hui nundan a hi thil khat kikhel ding ahi ti khat hi eiho bol ahipoi. Pathen program khat a hi kikhelna khat um dingin kagel in. Tuchunga hi kavet dan hi, eiho hi Change of the Wind khat ihi tauvin. Khutia le Pathen kingaito hitin. Alangkhat a chu Manipur hi chauh hilouva India dia hung gasei dinga chu right of vote inei u ahi in, vote kiti hi eima ma ikipoh cheh u ahi in. Tuni hin gasei leng, program khat iman jiuva chu, Chief Guest pa ikou jiuva chu vote ipeh diu ham, ahilou le koi ikou jiuva vote ipeh diu ham nati mai thei u ahi in. Ahinla, kagel dan tah hi, eiho locality mite dinga hi Change of the Wind kho chu angaicha mong mong ahitai ti khat hi kagel in. Ajeh chu hiti chan hi MLA neilou jong ihipouvin, ichunga lamkai neilou jong ihipouvin. Ahinla, eiho hi neglected area ium jeng u hi ipi thu ham ti kagel in. Tuchunga hitobang program nan got uva, program sangtah tah nan got uva, Chief Guest ahilou le Guest of Honour ahilou le guest adang dang nan kou hi kavet na hile, kalunggel hi gasei kating. Dihchan in kingaito phat ahitai kati. Adihchan a chu ken jong koima hi nangho koma hiche favor uvin, hiche vote pe uvin jong kati deh poi. Ahinla gamsung ngailu mi hol diu ahitai. Gamsung ngailou mi ho kiti ho hi imacha mong mong a pang ding kagel poi. Tuchung phat na hi, adihchan a hi, intending ho hi vet na hile, tampi kigong nauvin, ahinla eiho area dinga, Lhungdim sunga dinga ga kisei henlang le Dampi hi eiho a bou hi. Adang gam inei pouvin. Ha? Ha? Chulai a chengkhom mipite ho hin lunggel na nei phat u ahitai. Pathen gel uvin lang. Pu Khaipao hi adihchan a ken ga sei lang. Kang e. Nangho lunggel jong um in tin. Ahinla, eingailu pen a kalah dan ahi in. Chepa hi lunggel neocha khat nangho jong, kasopite ho jong, kei lunggel jong nin lahpeh uva. Tuchung hi Wind of Change tipa hi gam dang dang um hijongle, eiho hiche Dampi area beh hi bol diu ham ti hi kangaisang pen khat kaga sei ahi bouvin. Adang vang sei ding kahe poi. Kei jong chu political ground a kichim jong kahi poi. Ahilou le, imama kana sai jong ahi poi ahinla. Tuchung Wind of Change hi, eiho, hiche Dampi area umna dinga hi, Pu Khaipao hin ahin boldoh ding ham, hung soh ding ham, ti pa hi kangaito ahi bouvin. Hia chu kei jong ham ham a hung kalsong kahi, ti pa hi insung miten nei hepeh uvin lang. Ajeh chu kasei pa hi nangho le nangho kingaito uvin lang, kei jong nangho convincing kating, by force in boi kati ahipoi. Tuchunga hi, eiho dinga hi, min kum 4, kum 5, nachung uva goju lou ding atile, anop nama ibol pau, tuchung in change of wind pa hi, eiho chunga soh taute kati thu ahi bouvin na. Adang vang sei ding kahe poi. Ajeh chu, every village a hi kei jong hin khat lunggel kanei jong ahipoi, kalhai jong, alhai jong kahipoi, ahinla, tuchunga pa hi, ipi ham tile, kagel pen pa hi, eijong sunga kikhelna khat hung um ding ham, hiche area jong hi kikhelna khat um ding, Pu Thangngam in asei banga chu, thil hi geltoh chat a, eima le eima kigel a. By force vang ahipon, nangho ka force na vang ahipoi. Hijongle, eiho dinga hi, tuchunga hi chance khat hung um ding ti kagel meimei hi. Adang vang sei ding kahe poi, kasei khel, kasei val a man nei ngaidam uvin lang. Ahinla, Wind of Change pa hi eiho country, eiho area in chesah taute kati chu kahin seidoh e. Kasei khel a nei ngaidam uva, kipah e. Chomkhat, ani kisuse kit taute le. Koi kou diu kati tam le. Thinsei Baite. Ani kou te. jouse, eidei lou ho iti kikoi ding ham, eilai ho bon kikoi jou lou a, eidei lou chu iti kakoi ding ham. Kei kahoi lou vangin Boinu, nang kadei ding poi, nangin neidei jongle chun, khoh kasah ding poi. Khetnit a vang tina pai lei ding nange. Eidei lou ham kati le, khet kom a nei kithang het ti jin, naloi nagol kom a jong nei kisei phat tin, dingtah in hin sei tan na lunggel, dingtah in kahin seipeh e na lunggel, kavet bou ahi. Kei kahoi lou vangin Boinu, nang kadei ding poi, nangin neidei jongle chun, khoh kasah ding poi. Khetnit a vang tina pai lei ding nange. Kei kahoi lou vangin Boinu, nang kadei ding poi, nangin neidei jongle chun, khoh kasah ding poi. Khetnit a vang tina pai lei ding nange. Ahile, i program ho alolhing e, alolhing poi. Alolhing ahile, mipi ho jousen program ho alolhing e tiu te na. Kei in, tuni la i program ho kati le nahon alolhing e nati diu e. Tuni la i program ho Dampi area a dingin kan ti ahile, Dampi area kan ti ahile, damsot hen nan ti diu e o. Akhu mei mei lou di, a area chan gei hu pha diu e. Ei kigin ta bam le. Ha se ai sei diu e o le. Dampi area. Dampi area. Dampi area. I program ho achaina chan hung thei a i um jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Chule kei jong, houbung sung ahilou le khosunga jong conduct cha jong la khalou kahin, chulai a kahung dindoh hi kasei khel um ahi jongle, tamtah um ding jongle, nachung cheh uva ngaidam kahin thumin. Tuin closing prayer eineipi diu committee ho akichai chan a dingin phat kahin petai. Anom lheh in, i lal diu katahsan in, hijeh chun RTO jong lal ding katahsan in, chule mipi ho lal ding katahsan in, kikhenna hi sem tautin. Kikhenna hi sem masa uvin, jing le vei a hung kalsong, u le nao, sah le lang a hung kalsong, nabonchauvin tuni kin a nahung lahpi jin, nangho jal hijeh chun, nangho jal in Pathen kahin thangvah e. Tun, keihon committee a kona in, artist ho kipaman, kipa thilpeh kape nom in, artist ho nabonchauvin hilanga hung ding doh vo. Akhatna Mangku, Golang Mangku, anina Nunga Anjali Lamneo, Tracy, abana Mimin Haokip, nangho chang cheh chun hung ding doh diu. Hilanga committee in kipaman, kipa thilpeh nape nom uvin, nangho jong atam e alhom e tia neigelpi louvin, kipa le thanom tah in neilahpi dingin jong kahin tem kit e. Tun, function chairman pan hin pedoh in kipah inte. Pam e. Nangho jong lolhing e. Dampi khomi ho jouse, nabonchauvin Pathen in damna napeh tauhen, kakipah e. Chuchu committee a kona kipa thilpeh tin, tun kikhenna taona, closing prayer chu keiman hin nei tang katin, mipi nung nasi uva, nabonchauvin nei kiginpi uvin lang, keima hung tang kate, lhasam pen jongle nei kiginpi uvo. Pi Wanam. Kahai pang e. Tu chunga campaign a ipanpi pau. Aman thil ijakai anopsahna, mipite dinga ama hin anopna thei chan ahin bol ahi jeh chun, kahin hai pang in tun, campaign ipanpi pau Danny Haokip. Ama jong hung kilah pen kahin ti me. Chuchu kahin hai pang in tin, pipi nei le, nabonchauvin hin kiging uvin lang keima taona nei kate. Kahinnau le kadamnau, vanchung ka Pa u Pathen, Pa Hachuna ka Pathen, nachate ho nasemsah lei mihemte keiho hi Pakai ka Pathen, leiset Pakai kipana, ahilou le tahsa lama kipana kahin bolna chunga ka Pathen, tuni chulai a Dampi Youth hon Rising Day aman nauva Pakai ka Pathen, chi gin hi sunalum keiya Pakai nei panpin tujan lang Pakai. Kikhenna phat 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 hoi, eipeh Pathen, nangma nei si nangma kahin thangvah kit e. Chungnung pen Pathen, ache ding jouse ka Pathen, nangma nei kilhenpi lang. Twikah lamkah a Pakai, boina hahsatna jouse nangmin nadaldoh pi ding jong Pakai nakom katao kit e. Pakai ka Pathen, chungnung pen, hallelujah. Tu adalha, committee jong ka Pakai ka Pathen, lungmonna pen lang. Khovel a isang a hoi jo le pha jo Pakai. Youth ten ahin boldoh theina dinga jong ka Pathen, nangin phatthei hin boh ding ta, Dampi khosung in nangin phatthei hin boh ding kahin tao kit e. Tuni nilhah Pakai ka Pathen, keima tah jong lhasam kahi kataona chunga, kakhel nei ngaidam nang kathum khate phatthei hin boh pin ta, Hachungnung Pakai Jesu mina kahin thum e. Amen.